Nyob zoo kuv tsoom phooj ywg thiab tsoom saib kuv txhua leej txhua tus tsoom huab saum cua. Hnub no es kuv kuj tsis muaj dab tsi thiab tab sis kuv muab kuv yuav lawv lub tshuaj no thiab lub no coj los rau es kuv tsis ntxim na yom. Kuv kuj tsis yog mob, kuv cia li plooj, kuv cia li tsis pom kev xwb na. Ces no, hnub no ces peb tseem coj kev cai qub na yom, ces kuv thiaj xav tias kuv mob qhov muag ces kuv muab kuv cov khoom hauv lub plhuaj taub dab roog no coj los saib, es seb puas muaj dab tsi paug thiab nyob rau hauv no kuv coj los ntxuav na. Kuv coj los ntxuav, kuv qhov muag pom kev na yom, rau qhov tias hais tias yuav muaj dab roog yam no no ces ntshe nws paug paug li no na. Ntshe kuv thiaj li tsis pom kev, lub khob no yeej paug kawg li lawm. Ces kuv muab coj los ntxuav na, kuv muab coj los ntxuav huv, kuv mam rov qab ntim cia os. Rau qhov tias kuv lub qhov muag mas nws tsis mob li na yom, nws tsis mob li ces nws cia li plooj mus xwb na. Ces no kuv thiaj li xav tias tsam yog kuv cov khob es no dab roog los yog kuv lub plhuaj taub dab roog na. Yeej paug kawg li thiab, yeej paug tshaj plaws li na. Ces kuv yuav coj los ntxuav kom huv. Kuv yuav coj los ntxuav kom huv no kuv mam rov qab muab ntim cia na. Thiab kuv yuav muab plhuaj taub no nchos seb puas muaj dab tsi nyob hauv yom. Ces kuv mam li rov qab muab coj los mus ntim cia. Rau qhov tias yog yus lub qhov muag nws tsis mob li no ces peb Hmoob ces peb pheej nyiam hais tias peb muaj dab roog thiab ces peb los muab dab roog no, peb dab los muab txob rau. Ces kuv muab nchos muab dej ntxuav kom huv es kuv mam li muab ntim cia. Yog tias leej twg ho coj kev cai tshiab es tsis siv kev cai Hmoob no los tsis ua li cas, yog tias tseem coj kev cai qub thiab no ces no tsis mob qhov twg, qhov muag cia li tsis pom kev xwb no ces yuav tau saib thiab yuav tau muab yus tej plhuaj taub dab roog no ntxuav kom huv seb yuav puas zoo os. Es no kuv muab ntxuav kom huv tso na. Ntxuav kom huv kuv mam rov qab muab, ces kom nws qhuav qhuav ces kuv mam rov qab muab ntim cia na. Kuv tsis pom kev hnub no ces tau peb hnub rau hnub no na, plag nplas xwb na. Kuj muaj tej paug dub dub no nyob hauv cov khob no. Tsis mob qhov muag li, cia li xwb tim ua huab niab tsis pom kev xwb. Muab dej ntim rau hauv no zoo li yog no. Muaj cov paug paug ntau ntau li no nyob rau hauv no yom. Ces yog kuv lub qhov muag paug paug ces tau muab ntxuav kom yog kom huv cia. Ntxuav li no xwb na. Ntxuav li no ces kuv muab yaug coj mus cia kom qhuav qhuav kuv mam li muab ntim cia. Ua tsaug rau kuv tsoom phooj ywg thiab tsoom saib txhua leej txhua tus. Ua tsaug rau nej txhua leej txhua tus los caum saib kuv na. Es peb mam li sib ntsib dua daim clip tshiab.